grahana wal kusufi lan salat grahana wal istisqa lan salat istisqa wal istisqa lan salat istisqa kullu wahidatin utawi saben-saben siji min hadis salasi saking ikilah telu perkara telu iku sunnatun sunnat apa kullu wahid iku sunnatun sunnat apa kullu wahid muakkadatun kang den kokohaken apa sunnah muakkadatun kang den kokohaken apa sunnah likulli insanin kadue saben-saben menungso likulli insanin kadue saben-saben menungso wal afdalu utawi kang luwih utama wal afdalu utawi kang luwih utama lin nisa'i kadue pira-pira wong wadon lin nisa'i kadue pira-pira wong wadon apa fi'luha nglakoni hadhihi salasa apa fi'luha utawi walir rijali lan iku kadue pira-pira wong lanang fi'luha utawi nglakoni hadhihi salasa fil masjid ing dalem masjid iwasi'ah lamun amut apa masjid annasa ing menungso iwaqa'at lamun iwasi'ah lamun amut apa masjid annasa ing menungso wa illa lan lamun ora wasi'ah fa fi sohra'i muka ing dalem ora-ora fa fi sohra'i muka wa illa fi sohra'i muka ing dalem ora-ora wa yusolli lanten wa yusalla lanten solati lanten solati apa kullu idin saben-saben salat riyaya saben-saben salat riyaya rakaataini kelawan rong rakaat yukabbiru takbira sapa musolli wa yusolli lan den salati apa kullu idin saben-saben salat riyaya rakaataini kelawan rong rakaat rakaataini kelawan rong rakaat yukabbiru takbira sapa musolli qoblal qiraati ing dalem sause maca Fatihah ing dalem sause maca Fatihah fil ula ing dalem rakaat kang pertama fil ula ing dalem rakaat kang kawitan pertama sama sab'a takbiratin kelawan pitung takbiran sab'a takbiratin kelawan pitung takbiran ghaira takbiratil ikhrami sa'liyani takbiratul ikhram ghaira takbiratil ikhrami sa'liyani takbiratul ikhram wa fis saniyati lan ing dalem rakaat kang nomor loro wa fis saniyati lan ing dalem rakaat kang nomor loro khamsan kelawan limang takbiran khamsan kelawan limang takbiran ghaira takbiratil qiyami sa'liyani takbir krono ngadeg ghaira takbiratil qiyami sa'liyani takbir krono ngadeg wa yajibulan wajib apa ta'yinu idil fitri nernem to'akan riyaya fitrah nernem to'akan riyaya fitrah min idil adha saking riyaya kurban min idil adha saking riyaya kurban fi niyatis sholati ing dalem niat sholat wa yusannu lan ten sunnataken ba'da ing dalem sause sholat sunnah lil jamaati kadue wong akeh lil jamaati kadue wong akeh apa khutbani khutbah loro apa khutbani khutbah loro ka khutubatayil jum'ati kaya khutbah lorone Jumat salat Jumat krono khutbah lorone salat Jumat lakinnahu tetapi satune khotib iku yukabiru takbir sapa khotib fi awalil ula ing dalem kawitane khutbah kang kawitan ing dalem kawitane khutbah kang kawitan tis'a takbiratin kelawan sangang takbiran sab'a takbiratin kelawan sangang takbiran mutawaliyatin kang nuli-nuli apa tis'a takbiratin kang nuli-nuli apa tis'a takbiratin
Wa fi awalis saniyati lan ing dalem kawitane khutbah kang nomor loro. Lan ing dalem kawitane khutbah kang nomor loro sab'an kelawan ping 7 kadzalika kelawan kaya mengkono mutawalian wa ayyu kabir lan yen takbir sapa annasu menungso fi idul fitri ing dalem idul fitri ing dalem riyaya fitrah an ghurubi syamsis awet saking surupe srengenge akhir yaumi ing dalem akhire dina mir ramadhan saking wulan Ramadan ila dukhuli tumeka maring manjingi ila dukhulil imami tumeka maring manjingi imam fi sholatil idi ing dalem salat riyaya wa idil adha lan ing dalem riyaya kurban yauma arafah ing dalem min subhi yaumi arafah awet saking subuhe dina arafah ilal ghurubi tumeka maring surupe srengenge akhira ayyamin ing dalem akhire pira-pira dina tasyrik ilal ghurubi tumeka maring akhir surupe srengenge ay akhira ayyamin ing dalem akhire pira-pira dina tasyrik wa ammal hujjaji Bismillahirrahmanirrahim. Faslun babu Bismillahirrahmanirrahim babu sholatil idaini wal kusufi wal istisqa. Di bab ini menerangkan tentang sholat hari raya 2, yakni sholat Idul Fitri dan sholat Idul Adha. Di setiap jadi sholat sunat wa kullu wahidatin min hadisa sunnah muakkal li kulli insani. Jadi setiap orang mukallaf ini berarti melakukan sholat kedua hari raya gerhana dan istisqa. Tapi wal afdalu utai kang luwih utama lin nisa'i kadhe pira-pira wadon apa fi'luha nglakoni hadhis salas nglakoni hadhis salah Bismillahirrahmanirrahim. Ini di sholat hari raya 2 isinya sholat Idul Fitri dan sholat Idul Adha, sholat gerhana bulan, gerhana matahari, sholat istisqa. Di hukumnya gimana? Hukumnya sholat hari raya 2 sunnah muakkad. Demikian gerhana dan istisqa. Istisqa minta hujan. Itu gimana? Sunnah muakkad setiap orang balik. Wal afdalu utai kang luwih utama iku lin nisa'i. Wal afdalu utai kang luwih utama iku lin nisa'i kadhe pira-pira karyawan. Kadhe pira-pira karyawan wal afdalu kang luwih utama iku lin nisa'i kadhe pira-pira wong wadon apa fi'luha nglakoni hadis iku fil buyuti deh sholat hari raya gerhana dan minta hujan itu sunnah setiap orang, tapi yang lebih utama kalau yang melakukan sholat orang perempuan lebih utama melakukan sholat di dalam rumah ini bagi orang perempuan. Walir rijali fil masjid iwasi an-nas illa fis sahra.
Sedangkan walir rijal, jadi sedangkan bagi orang laki-laki sholatnya ada di dalam masjid bila mana memuat. Wa illa, bila mana tidak muat yaniki fafis sokhra'i, wafis sokhra'i wa yusalli kullu idin rok'ataini yukabbiru qoblal qira'a fil ula sab'a takbiratin takbiratil ghairu takbiratil ihram. Jadi kalau yang melakukan orang laki-laki lebih utama ada di masjid, kalau orang perempuan lebih utama ada di dalam rumah. Kenapa? Iwasi atnas wa illa fafis sokhra'i wa yusalli kullu abdin rok'ataini wa yukabbir qoblal qira'ah. Jadi sholat istisqa ini sholat 3 sholat hari raya besar Syawal, Idaini, khusuf. Ini masalah sholat gitu ya. Kalau sholat orang laki-laki sholat hari raya lebih baik di masjid, perempuan lebih baik di rumahnya. Sholat gerhana bulan dan gerhana matahari ditambah dengan sholat istisqa, semua ini hukumnya sunnah muakkad. Wa illa fa fis sokhra'i iwasi'at walir rijali fi'lu fil masjid iwasi'an nas wa illa fa fis sokhra'. Jadi bagi orang laki-laki sunnah sholat di dalam masjid kalau memang muat, apabila cukup tempatnya. Wa illa fa fis, kalau tidak cukup maka di tempat terbuka. Wa yusalli kullu idin rok'ataini yukabbiru qoblal qira'ah fil ula sab'a takbiratin ghairu takbiratil ihram. Nanti sekarang masalah sholat hari raya. Jadi kalau sholat hari raya itu 2 rakaat. Usolli sunnatan li'idil fitri, usolli sunnatan li'idil adha. Jadi pada rakaat pertama takbir sebelum baca Fatihah takbir 7 kali. Selainnya takbiratul ihram. Sedangkan wafisanya pada rakaat yang kedua khomsan kelawan 5 takbiran wa yusalli. Jadi sholat hari raya itu takbirnya sebelum rakaat yang berapa 7 kali. Berarti sholat hari raya usolli sunnatal li'idil adharok ataini ada mustaqbilal kiblati lillahi ta'ala. Ingat, sholat hari raya ditentukan apakah hari raya Idul Fitri atau Idul Adha. Jadi sholatnya itu kalau memang memuat berarti ada di masjid. Kalau tidak, ternyata nggak cukup masjidnya, pindah keluar. Boleh. Dan nanti sholat hari raya gini membaca qoblat ta'awud kama fit takbir. Oleh usolli sunnatal li'idil adha rok'ataini ada mustaqbilal kiblati lillahi ta'ala. Allahu akbar. Ini sholat hari raya.
Setelah membaca nih takbiratul ihram, membaca doa iftitah. Allah, saya ulangi, usalli sunnatan li'idil adha rak'ataini ada'am mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillahi katsira wa subhanallahi bukratan wa asila. Inni wajjahtu wajhiya lilladzi fatara hanifan wa ma ana minal musyrikin. Inna salati wa nusuki wa mahyaya la syarika lahu. Ini. Jadi setelah ta'awud, ingat takbir pada rakaat pertama, takbirnya itu 7 kali sebelum membaca Fatihah, sebelum membaca ta'awud, tapi doa iftitah sudah. Berarti bacaan tasbih niki pada rakaat pertama kapan? Setelah selesai membaca doa iftitah. Saya ulangi, saya contohkan. Usolli sunnatan li'idil adha rak'ataini ada'am mustaqbilal qiblati lillah, atau makmum qiblati lillahi. Usolli sunnatan li'idil adha rak'ataini ada'am mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira. Selesai. Jangan membaca ta'awud, langsung baca tasbih. Jadi 7 takbiran di antara satu sama lain dihalang-halangi dengan pembacaan tasbih. Ini Allahu akbar kabira walhamdulillah katsira. Selesai. Subhanallah, bismillahirrahmanirrahim, subhanallah, alhamdulillah, nama bismillah lagi. Subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah. Setelah selesai baca tasbih bismillah, a'udzu tadi ta'awudnya belum dibaca. Karena habis sholat doa iftitah sambil niat supaya dia habis, saya ulangi, habis sholat ahad berarti doa iftitah. Setelah doa iftitah subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allah sampai 7 kali. Sedangkan pada rakaat yang kedua baca takbirnya itu 5 kali sekali selain takbir karena berdiri. Wa yajibu ta'yinu idil itu. Pada rakaat yang kedua baca takbirnya 5 kali. Selainnya takbir untuk berdiri. Berarti jadi setelah selesai gini. Di rakaat pertama selesai, saya ulangi, sholli sunnatal idil adha rak'atain ada mustaqbil. Allahu akbar. Niat. Kalau hari raya niatnya ditentukan hari raya Idul Adha atau Idul Fitri. Kalau tidak ditentukan jadi sholat sunnah mutlak. Jadi habis setelah baca 7 kali takbiran subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir-Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu. Selesai baca surat-suratan baru rukuk. Allahu akbar, subhanallah rabbiyal azim, baru subhanallah, alhamdulillah, wa la ilaha illallah, Allahu akbar. Wa fi awalis saniyati sab'an, kirim. Wa yusannu ba'dal jam'an khutbani. Wa yajibu ta'yinu idil fitri min idil adha fi niyatis sholah wa yusannu ba'daha lil jama'ah
khutbatan akhirih niki. Masalah sholat hari raya ini ditentukan antara Idul Fitri dan Idul Adha. Kemudian setelah itu khutbah seperti khutbah Jumat. Kalau orang perempuan gimana? Kalau orang perempuan tidak disunatkan khutbah. Bahkan ada mengatakan gimana hukumnya? Hukumnya haram. Jadi kalau orang perempuan sholat hari raya hukumnya khutbah haram kecuali niat untuk memberitahu kepada masyarakat. Boleh. Wa yusannu ba'dal jama'ati khutbataka khutbatayil jum'ati lakin la yukabbiru fi awalil ula. Jadi setelah sholat hari raya sunnah imam sunnah khutbah dua khutbahan. Lakinnau tapi satunya khotib iku yukabbiru takbir sapa khotib fi awalil ula ing dalem kawitane khutbah kang kawitan. Tis'a takbiratin kelawan sangang takbiran mutawaliyatin kang nuli-nuli opo tis'a takbiratin. Wa fi awalil saniyati lan ing dalem kawitani khutbah kang nomor loro sab'an kelawan ping 7. Kadzalika hale kaya mengkono mutawali. Wa ayu kabir yen takbir sapa annas menungso fi siddatil fitri ing dalem riyaya fitrah. Ing dalem riyaya fitrah min ghurubi syamsi awet saking surupe srengenge ila akhir yaumin min Ramadana awet saking surupe srengenge wa yukabbiran nas idul fitri wa ghurubi syamsi akhir yauma min ramadhana ila dukhuli imam. Ini masalah sholat hari rayanya Mas ya nih. Jadi kalau sholat ya orang laki-laki niki gimana melakukan khutbah sunnah khutbahnya. Di takbirnya kalau pada rakaat yang kedua takbirnya adalah wa yusannu mana niki wa yusannu ba'daha. Jadi setelah selesai sholat hari raya sunnah khutbah, tapi ingat khutbahnya sama dengan sholat Jumat. Niki pada khutbah yang pertama membaca khutbah yang pertama setelah selesai membaca doa iftitah baca takbir 7 kali gini. Kalau khutbahnya pada khutbah pertama takbirnya itu 9 kali setelah mutawali, berarti subhanallah. Saya ulangi lagi mau khutbah lagi. Dan setelah jamaah sunnah khutbah. Tapi pada khutbah yang pertama Zubair ini membaca takbir 9
secara berturut-turut, berarti setelah khutbah Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar sampai 9 kali. Pada rakaat yang kedua takbirnya itu sebanyak 7 kali. Ini saya ulangi. Jadi pada rakaat, berarti saya ulangi setelah ini, saya ulangi lagi. Jadi kalau sholat hari raya, ingat sholat hari raya entah itu Idul Adha atau Idul Fitri, kapan baca tasbihnya? Baca tasbih setelah doa iftitah, sebelum baca ta'awud. Jadi habis sholat doa iftitah langsung membaca tasbih subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar 1. Subhanallah alhamdulillah Allahu akbar 2. Subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar. Allahu akbar 3. Jadi sampai berapa? Kalau yang rakaat pertama 7, kalau yang kedua 5. Nah sekarang kapan baca tasbihnya? Pada rakaat yang pertama. Jadi membaca tasbihnya ya sebelum baca ta'awud, setelah takbir intikal, berarti habis sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdi Allah. Sedangkan masalah lagi kalau yang surat-suratnya bagaimana? Surat-suratnya pada rakaat pertama surat Qaf, surat Kanjua, Iqtarabatis Sa'ah, atau rakaat yang pertama Al-A'la, yang kedua Ghasyiyah, sampai selesai lagi. Wa yusannu ba'da lil jamaah walau. Jadi setelah berjamaah khutbah 2, sekalipun makmumnya itu cuma 1 orang. Makmumnya 1 orang. Begini. Lakinnahu yukabbiru fil awwalil ula. Tapi niki khutbah, pada khutbah yang pertama baca takbirnya subhanallah alhamdulillah Allahu akbar sampai 9. Secara berturut-turut, tidak boleh subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar masih diam. Itu gimana? Jangan seperti itu. Jadi secara berulang lagi. Khutbah yang pertama. Sedangkan dalam khutbah yang kedua baca sholawatnya itu 7 kali. Kemudian takbir. Setelah takbir lagi, wa ayyukabbiran nas fi idil fitri min ghurubis syamsi akhira yaumi min ramadana ila dukhulil imam fi sholatil id wa fi idil adha. Jadi pada khutbah yang pertama takbirnya 9 kali. Selesai baca doa, baca surat-suratan, baca tasbih. Kirim ya sholat, berarti tadi saya ulangi lagi. Sedangkan baca tasbihnya pada rakaat pada rakaat yang kedua setelah takbir intikal, berarti habis sujud duduk istirahat Allah teruskan Allahu akbar. Sedangkan jadi kalau takbir rakaat pertama 7, kedua 5. Sedangkan kalau dalam masalah kalau orang perempuan gimana? Tidak disunatkan, tidak sunat khutbah. Kalau khutbah itu tidak boleh, bahkan ada yang mengatakan kalau perempuan khutbah itu hukumnya haram. Kenapa? Tasabbubir rijal, menyerupai orang laki-laki. Ya habis sholat hari raya khutbah 2. Rakaat yang kedua niki khutbah
doa takbirnya tasbihnya itu 5. Jadi setelah takbir intikal berarti habis sujud subhana rabbiyal a'la, Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah. Ini rakaat kedua, subhanallah alhamdulillah Allahu akbar, Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah alhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Wa ayyukabbir fidil yauma min Ramadan. Wa ayyukabbir nas fi idil fitri min ghurubi syamsi akhir yaumi Ramadana ila dukhulil iman. Sekarang Nah sekarang masalah bacaan takbir pada hari raya fitrah kapan? Mulai dari terbenamnya matahari niki pada tanggal, kalau sekarang bulan puasanya berapa? 30 hari. Pada hari ke-30 pulang. Nanti sunatnya takbir itu setelah terbenamnya matahari. Subhanallah. Setelah itu sampai di akhir bulan Ramadan. Terus saya ulangi. Waktu sunat takbir niki kalau hari raya Idul Fitri dari terbenamnya matahari sampai 13 Dzulhijjah ya. Al-imam fi satin idzi wa fi adha subhi yaumi arafata ilal ghurubi. Saya ulangi, jadi membaca takbir hari raya ini yang dibahas setelah terbenamnya matahari hari Arafah tanggal 9. Sampai kapan habisnya waktu? Sampai imam masuk ke masjid. Niki soalnya fi salatil idul wa fi salatil ham min subhi Arafah. Jadi kalau sholat hari raya Idul Adha kapan? Baca takbirnya setelah dari subuhnya hari Arafah kapan? Tanggal 9 sampai terbenamnya matahari pada tanggal 13 bulan Dzulhijjah. Kemudian setelah itu sholat kalau Idul Adha ini sampai dari terbenamnya matahari di akhir bulan Ramadan sampai tanggal kalau Idul Fitri sampai terbenamnya matahari pada tanggal 9. Wa ammal hujjaj niki wa fi Idul Adha min subhi yaumi Arafata ilal ghurubi akhir ayyamis tasyrik. Jadi habisnya itu sampai imam masuk sholat, entah itu sholat hari raya, sholat kurban, sholat Arafah. Wa ammal hujjaju fayukabbiru fil adha ila idza tahallul min ihram. Sedangkan kalau orang yang haji baca takbirnya itu setelah tahallul. Setelah tahallul dari ihram, tahallul dari ihram berarti boleh bukan niki. Ini kurang. Idza tahallal wa aqallu sholatil kusuf an tusalli rak'ataini ka sunnatil dzuhri wa akmamu ayyaj'ala fi kulli rak'atin qiyamaini yutilul qira'ah ila akhirih. Sedangkan bagi orang yang melakukan ibadah haji, takbirnya itu kapan? Pada waktu hari Jadi kalau orang yang haji takbirnya nih pada hari nih Idul Adha setelah tahallul dari ihram. Wa aqallu sholatil kusufi.
Lah kusuf itu sholat gerhana. Antu sholia rakaataini kasunnatil dhuhri. Tadi aqallu sholatil kusufi, lebih sedikitnya sholat kusuf adalah dengan cara sholat 2 rakaat. Yang sempurnanya berapa? Wa akmaluha utawi luweh sempurnani sholatil kusuf iku ayaj'ala yen ton dadekaken sapa hujjaj fi kulli rakaatin ing dalem, masyaallah, saya ulangi. Wa ammal hujjaj, saya ulangi nih, bacanya belum dimakna. Wa ayu kabir lan yen to takbir sapa annasu menungso fi idil fitri ing dalem riyaya fitrah min urubi syamsi awet saking surupe srengenge akhira yaumi ramadana ing dalem dina akhire bulan Ramadan ila dukhulil imami tumeka maring manjingi imam fi sholatil idi ing dalem sholat riyaya wa fi idil adha lan ing dalem riyaya kurban min subhi arafah ta'awet saking subuh dino arafah ilal gurubi tumeka maring surupe srengenge akhir ayamit tasyriki ing dalem akhire pira-pira dino tasyrik. Niki jadi kalau sholat hari raya Idul Adha dari takbir kapan? Dari subuhnya hari Arafah, berarti tanggal 9 bulan Dzulhijjah, hari Arafah tanggal 10 namanya hari Nahar. Sampai akhir hari Tasyrik tanggal 13. Wa ammal hujjaju fayukabbir fil adha idza tahallal. Jadi bagi orang yang haji, baca takbirnya itu setelah kurban. Wa amma iku fayukabbir idza tahallalu alika tahallul sapa hujjaj min ihramim saking harami al hujjaj. Wa aqallu sholatil kusufi utawi luweh kidhi salat grahana iku antusollia yen to salat sapa sahsu rakaataini kelawan 2 rakaat kasunnati dhuhri kaya salat sunnati dhuhur. Jadi masalah ini hari raya ini saya ulangi. Jadi kalau sebelum sholat, masalah ada sholat, ada mandi hari raya. Masalah mandi hari raya itu semua orang. Kesunatan dalam hari raya niki berarti sunat mandi. Niki sama ya. Nanti ada masalah mandinya. Mandinya kapan? Itu terserah, yang penting sebelum melakukan sholat hari raya sunat mandi. Artinya sholat mandi itu mandi keramas, bukan mandi tanpa keramas, mandi keramas. Jadi dalam kita kalau istilah mandi berarti ini kuban antara mandi dari junub, wiladah, nifas. Jadi orang yang wa aqallu sholatil kusufi antusolliya utawi luwe kidike salat grahana iku antusolliya yen to den sholati apa sholatil kusufi rakaataini kelawan 2 rakaat kasunnati dhuhri kaya sunnate salat zuhur, kaya salat sunnati dhuhur. Wa akmaluha utawi luwih sempurnane sholatil kusuf iku ayyaj'ala yen to dadekaken sapa musolli fi kulli rakaatin ing dalem saben-saben rakaat kira qiyamaini ing rong ngadekan. Yuktilun dawaaken sapa musolli al qiraata ing wacanan
fihima ing dalem karone kiyama ini wa ruku'aini lan ing rong ruku yutilun dawaaken sapa dawaaken sapa musolli at-tasbih ing maca tasbih fihima ing dalem karone ruku'aini lagi. Jadi kalau sholat gerhana niki, kalau sholat gerhana lebih sedikitnya sholat gerhana sholat 2 rakaat seperti sholat zuhur, sholat sunnah qobliyah zuhur atau niki sama. Tapi kalau yang sempurna gimana? Kalau yang sempurna setiap rakaatnya itu berdirinya 2 kali, rukuk 2 kali, rukuknya 2 kali. Berarti contohnya gini, usolli sunnata li kusufil ya. Usolli sunnata li kusufi kusuf likusufi usolli sunnatan likusufil qamari rakaataini ada mustaqbilal qiblati lillahi ta'ala. Allahu akbar. Allahu akbar kabir. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Oke, saya ulangi. Wa amma aku sih ahmadu wa amma saya ulangi jari. Setiap rokaat berdirinya 2 kali, rukuknya 2 kali. Summa takban iftitah ta'mud summa ya Fatihah. Jadi habis surat Fatihah baca surat-suratan. Terserah, kalau bisa nih, kalau sunatnya itu diperpanjang surat-suratannya. Bisa nih kalau pada fayusbi fir ruku'i al-ula, rukuk pertama perkiraan 100 ayat dari surat Baqarah. Kedua 80, diperkirakan 80 ayat dari surat Baqarah. Pada rukuk yang ketiga nih perkiraannya jadi 70 ayat dari surat Baqarah. Kemudian pada rukuk yang kedua, pada rukuk yang keempat nih perkiraan 50 ayat dari surat Al-Baqarah. Tapi ya terserah. Nah kita itu nggak kuat kalau baca seperti ini, jadi terserah. Mau baca apa terserah, sholat buat Tuhan gitu terserah. Ini surat kusuf, saya ulangi. Setelah usolli sunnatal kusufi rakaat kusufi samsi rakaataini ada Allahu akbar Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Saya terserah ya.
Qul ya ayyuhal kafirun la a'budu ma ta'budun. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdi. Sami'allahu liman hamida. Rabbana lakal hamdu. Wa min umasi tamin sa'im ba'du. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Tadi masalah bacaan nih tadi diumpamakan berarti rakaat pertama pada waktu berdiri pertama suratnya lebih panjang daripada yang kedua, berarti rukuk yang kedua, berdiri yang kedua. Kemudian pada rakaat yang pertama, kedua, berdiri pertama, surat bacaannya lebih pendek daripada rakaat yang pertama pada waktu berdiri kedua. Kemudian pada rakaat yang kedua, waktu berdiri kedua lebih sedikit lagi, paling sedikit suratnya ayatnya itu kapan berdiri yang kedua di rakaat yang kedua. Berarti kan tadi kuliah ya kafir, nanti pilih Sami'allahu liman hamida rabbana. Bismillah, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ara'aital ladzi yukadzibu biddin. Selesai. Allahu akbar. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Subhana rabbiyal azimi wa bihamdihi. Sami'allahu liman hamidah. Dua sudah. Allah sujud. Allahu akbar. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdillah. Masalah sujud niki, masalah sujud itu tidak menjadi 4 sujudan, tapi menjadi tetap 2 sujudan di dalam rakaat dan tidak fala yutiluhuma, tidak diperpanjang sujudnya mboten. Sini. Jadi kalau mas tadi nggih, kalau masalah rukuk niki bacaan-bacaan suara-suaranya dipanjangkan, tapi pada waktu sujud niki sujudnya tadi kan orang sholat biasanya rukuk itu 1 kali, sujudnya 2 kali. Kalau sholat gerhana rukuknya juga 2 kali, sujudnya 2 kali, bukan menjadi 4 boten. Masalah sujud tetap 2 kali, cuma rukuknya itu ganti 2 kali, itu yang sempurna. Kalau yang sampai sholat yang tidak sempurna ya seperti sholat qobliyah ba'diyah itu 2 rakaat empun itu. Wa aqallu saya ulangi, wa akmaluha utawi luwih sempurnani dari kami cukupi sekian. Apabila ada kekurangannya kami mohon maaf. Kami sebagai insan yang dhaif mesti sudah tentu tidak luput dari kesalahan, dari salah dan lupa gini. Insya Allah besok paginya kami akan memulai pembacaan kitab Komik Tughyan sebagai ganti dari kitab Qadrul Wais. Akhirul kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.